Dezeñu ba konstrusaun klínika Bairru Pité daudaun ne'e finaliza ona. No sei submete ba kompañia ADM ne'ebé sei kaer obra ne'e hodi verifika fali dezeñu refere. Diretór Jerál Klínika Bairru Pité, Inácio dos Santos, informa ba jornalista sira iha nia knaar fatin segunda-feira, loron 11 fulan Setembru tinan 2023. Inácio afirma, sei halo konstrusaun ba sala izolamentu, tuberkuloze, rasis, laboratóriu, inklui moru hale'u klínika refere. Kona-ba orsamentu ba konstrusaun ne'e, Inácio informa, oitavu governu liuhusi servisu autoridade sivíl no autoridade sosiál, SASCAS, ho totál orsamentu hamutuk 25.000 hodi halo dezeñu. No dezeñu ne'e husi kompañia konsulta halo kompletu no submete ona ba Ministru Obras Públiku, halo apresiasaun ona, depois submete fali ba SASCAS, no depois sei submete fali ba ADM, hodi finaliza verifikasaun ba konstrusaun klínika refere. Janeiru mai to'o Agustus, ita totál kazu ne'e 200 e tal kazus ne'ebé pozitivu TBTA. Signifika katak sira presiza halo tratamentu iha Tiba, iha izolamentu. Jadi, ita populasaun sira barak ne'ebé mai husi Fogo, jadi, husi munisípiu sira, Ermera, Bobonaro, Baucau, Lospalos, sira ne'ebé ita halo izolamentu. Minimal semana ida, semana rua, para bele haree sira-nia rekuperasaun ba sira-nia tratamentu. Tanba, jauh dia kata, iha populasaun barak mós mai malnutrisaun. Karena ita haree para sira bele sira. I atualmente agora daudaun ita iha pasiente 20 e tal, maka agora ativu hela, no tratamentu ne'ebé iha fó fornese hela iha Ismail Tiba, hamutuk ho madre sira. Agora, ita iha kazu rua ka tolu ne'ebé ita populasaun sira lakohi atu bá halo izolamentu, ne'e ita la obriga, sira bele. Iha fulan hirak liubá, kompañia ADM devolve fali dezeñu ba Klínika Bairru Pité, no mós kompañia konsulta atu halo revizaun ba dezeñu fasilidade hirak ne'ebé iha, espera prosesu bele aselera no bele finaliza iha tinan ne'e. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.